Bueno amigos, en esta ocasión estamos aquí haciendo el video de una Ford F-150 2001 motor 5.4 Tritón. Bueno, pues en esta ocasión estamos aquí revisando el problema de este vehículo. El problema de este vehículo es de que anteriormente el cliente me había mencionado que se le había botado o explotado una bujía, el cual yo no pude reparar porque estaba muy ocupado. Entonces fue otra persona a repararlo y pues sí, efectivamente sí le reparó el problema. Aquí estamos viendo de que sí le reparó el problema. En esta ocasión pues se le puso una extensión, que es lo normal, que es lo más común que se le pone a este tipo de vehículos. Las Ford sufren de este tipo de problemas, ya que la rosca de la bujía es muy poca, y pues no, con el paso del tiempo ya por tanto pistoneo pues se va barriendo la rosca y hace que bote bote la bujía por causa de la presión del pistoneo dentro de la cámara de combustión. Bueno, pues en esta ocasión estamos aquí haciendo solamente este video de información para informarle al cliente de que efectivamente el pistón número 7 está teniendo falla, porque de hecho cuando lo arreglaron a los pocos días lo trajo aquí a mi taller para que yo le hiciera otro tipo de trabajo, ya que estaba también tirando un poquito de agua por el intake, por lo cual es lo que estamos ahorita reparándole, poniéndole los empaques nuevos y reparando lo que es la fuga del intake, que es en esta parte de acá, es el lado del pasajero viendo el motor de frente. Y me di la tarea de revisar las bujías, más que nada porque también las cambié, y me di la tarea de revisar la bujía que repararon o la bujía que salió escupida por el pistón. Aquí estamos viendo de que ya se encuentra mojada, ya es residuo de agua o de anticongelante, si pueden notar ahí, y que también tiene un historial este vehículo de que me decía el cliente que de repente le echaba un poco de humo por el escape y no paraba ese humo, seguía y seguía. Entonces ya al revisar que la luz del check engine prendía y apagaba, prendía y apagaba, y lo revisamos, lo escaneamos y nos dimos cuenta de que sigue marcando el pistón número 7, que es efectivamente esta bujía. Esta bujía le pertenece al pistón número 7. Entonces ya acabamos de diagnosticar que el problema es de que está tragando agua por el pistón número 7, por donde se le dañó lo que es la rosca de la bujía. Esta bujía le pusieron una extensión de rosca, y que sí, efectivamente está bien la rosca, nada más que un poquito de de problema aquí. No es tan grave, pero le pusieron una extensión un poco muy grande. Tenía que haber sido un poquito más pequeña para que la bujía pudiera alcanzar llegar hasta donde tiene que llegar dentro de la cámara de combustión, donde está el pistón. Y entonces, bueno, ya cuando le cambié todas las bujías, pues me di la tarea de revisar esta. Me costó un poquito de trabajo sacarla porque sí, de hecho le habían puesto creo que un poco de sellador, pero ya la saqué para revisarla y sí, efectivamente sí la arreglaron, pero no quedó bien porque no es por el arreglo que le hicieron. El arreglo que le hicieron estuvo bien, ese sí estuvo bien. El problema fue de que el pistón dentro de la cámara de combustión del pistón número 7 está consumiendo líquido, le está entrando agua a la cámara de combustión, y eso va a hacer que siga marcando misfire o falla en el pistón número 7. Ok amigos, solamente este es un video informativo, y decirles también, informarles que las Ford F-150, la mayoría de las Ford 4.6, 5.4 y todas las Ford póngale que del 96, 97 al 2003, 2002 por ahí, o más que nada todos los que traigan este tipo de motor van a sufrir ese problema a largo plazo, ya que la rosca donde se inserta la bujía dentro de la cabeza es muy pequeña, es muy poca rosca. Esta es una extensión de mucha rosca, está bien, pero la rosca original de la cabeza es muy pequeña, son como unas 5 vueltas de rosca, entonces es demasiado pistoneo, son 8 cilindros, demasiada fuerza, demasiada explosión dentro de la cámara de combustión, y pues a largo plazo, corto plazo, largo plazo, se va desgastando la rosca, y como es muy poca, lo va a escupir, va a salir escupida la bujía por la compresión del pistoneo. Y eso fue lo que le pasó a esta Ford, que la mayoría de las Ford sufren este problema,
y entonces se le pone una extensión como la que se le puso a este. Ok amigos, pues ya no cabe, ya no podemos hacer más, porque pues este vehículo, si quieren reparar el problema, se le tienen que rectificar las cabezas, cambiar los empaques de la cabeza, y pues viéndolo bien, pues se tiene que hablar con el cliente para ver qué decide hacer. Y simplemente pues estoy haciendo este video informativo también para que la gente que sufre este tipo de problemas ya sepan que las Ford sufren de este problema, y aquí estamos rectificando cuál es realmente el problema del humo por el escape y por qué seguía marcando falla en el pistón número 7. Bueno amigos, pues por el momento es todo. Vamos a terminar el trabajo, lo que pues a mí me tocó hacer. Lógico que pues yo de antemano le dije al cliente que pues no le garantizaba al 100% que quedara bien el vehículo o que se le quitara la luz del check engine, porque pues de antemano pues estábamos mirando el problema y no queríamos hacernos responsables. Más bien no nos podemos hacer responsables si el cliente acepta las condiciones que nosotros le decimos, pues ya optamos por hacer el trabajo. Si el cliente dice no, pues entonces no podemos hacer un trabajo, porque ya sabemos con el historial y con la experiencia que tenemos que pues probablemente no pudo haber quedado o no iba a quedar bien el vehículo al 100%. Entonces hablamos con el cliente y así es como trabajamos nosotros, bajo los diagnósticos que nosotros hacemos y bajo la inspección que se le hace al vehículo. Se le recomienda al cliente hacerle un trabajo o no hacerlo. Si el cliente decide hacerlo, pues ya quedaría bajo su responsabilidad, dependiendo el diagnóstico que nosotros le demos. Si nosotros le decimos, ¿sabes qué? Te damos un porcentaje alto de un 80%, 90% que el vehículo va a quedar bien, nosotros asumimos la responsabilidad. Pero si vemos que el vehículo no tiene suficiente garantía para que quede al 100 o a un porcentaje elevado, pues entonces hablamos con el cliente y le decimos, mira, podemos hacerte el trabajo, pero no te garantizamos que quede al 100, porque de antemano sabemos de que el vehículo tiene o puede tener problemas más graves de lo que nosotros podemos imaginarnos, ya que a veces los diagnósticos se tienen que hacer de una forma más profunda y pues en su momento no podemos hacerlo porque tenemos que desarmar, quitar cosas, y de ahí pues ya sería cuestión de hablar con el cliente, y si así lo decide pues se le hace el trabajo. Si no, pues no se puede hacer un diagnóstico porque pues no, el cliente no lo acepta de esa manera. Nosotros no podemos hacernos responsables si el cliente no acepta su responsabilidad de cierto porcentaje de que el vehículo quede bien o no quede bien. Esto es mencionado para los vehículos que ya rebasan demasiadas millas, que tuvieron un historial de cuidado muy bajo, que no lo cuidaron sus dueños, no les dieron un buen mantenimiento, buen cuidado. Entonces los vehículos sufren demasiados problemas internos, externos, y que eso no podemos nosotros, en pocas palabras, no podemos hacer milagros para que pues el vehículo quede al 100 cuando sabemos que un problema que tiene de años no podemos arreglarlo con un poco arreglo o invirtiéndole poco dinero. Hay veces que hay que invertirle demasiado dinero y pues a veces no sé, el cliente no lo no lo puede pagar, pues desafortunadamente a veces no todos tenemos las mismas posibilidades, o el vehículo a veces ya no lo amerita, ya que son vehículos demasiados viejitos, con muchas millas, y pues mejor optan por comprar otro vehículo. Bueno amigos, esto solamente son consejos y son palabras que yo les puedo decir para que sepan que pues no siempre los mecánicos vamos a poder arreglar el vehículo y dejarlo al 100, porque todo depende del bolsillo del cliente y si el cliente acepta ciertas responsabilidades y condiciones, ya que muchos vehículos ya sufrieron problemas por años, tienen muchas millas, muchos kilómetros, y pues hay veces que con una sola cosa que le arreglemos no se va a arreglar todo. Ok amigos, entonces solamente quedamos que habemos mencionar por último de que este vehículo tiene dañado el pistón número 7, ya se le está metiendo antifreezer al sistema de la cámara de combustión, lo que hace que esté mojada la bujía y eso apague la chispa. De hecho hasta la miramos un poco oxidada, un poco de óxido. Al parecer este vehículo le estuvieron echando pura agua, no le echaban anticongelante. Cabe mencionar amigos que echen anticongelante, no le echen agua, porque el agua es como cáncer para el motor, lo va pudriendo, lo va oxidando y va quebrando los metales por dentro, estrellándolos hasta llegar al punto de dañar las cabezas y provocar problemas como estos. Bueno amigos, por el momento es todo. Que Dios los bendiga. Si tienen alguna duda o alguna pregunta, pues háganmelo saber. Si podemos ayudarles, con gusto lo ayudamos. Y si no, pues buscamos la información, investigamos y se lo hacemos saber. Hasta la próxima.